Шупашкарта патшалӑхпа партин паллӑ ӗҫченне, чӑваш автономине йӗркелекенсенчен пӗрне, облаҫтӑвкомӑн малтанхи ертӳҫине Даниил Эльмене хисеплесе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов пухӑннисене Даниил Эльменӗн чӑн хушамачӗ Семенов Чӑваш автономи облаҫне туса хурассинчи, вӗрентӳпе культурӑна аталантарас ӗҫри тӳпи ҫинчен каласа пачӗ. Вӑл тӑван халӑхӑн чӑн-чӑн патриочӗ пулнине палӑртрӗ. 1922 ҫулта Халӑх хуҫалӑхӗ журналта Даниил Эльменӗн статйи тухнӑ. Тӗрӗссипе, вӑл ҫамрӑк политикӑн Чӑваш Енӗн пуласлӑхне куракан стратегиллӗ аталану программи, терӗ гуманитари институчӗн пуҫлӑхӗ Петр Краснов Эльменӗн кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа панӑ май. Вӑл ҫак асӑну хумине уҫма тинех мехел ҫитнишӗн савӑннине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен ку питӗ кирлӗ япала, кун пирки нумай калаҫнӑ, нумай шутланӑ, анчах ӗҫӗ халӗ вӑт пулса пычӗ. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе Хӗрлӗ профессура институчӗ ҫитӗнтернӗ патшалӑх ӗҫченӗ малтан эсерсен, революци хыҫҫӑн сулахай эсерсен 1918 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа коммунистсен йышӗнче тӑнӑ. Революци юхӑмне хутшӑннӑшӑн 1907 ҫулта 22-ри качча арестленӗ. 1907 ҫултан пуҫласа 11-мӗш ҫулччен тата 1914 ҫултан пуҫласа 17-мӗш ҫулччен ҫарта пулнӑ. 1920 ҫулта ӑна Чӑваш облаҫӗнчи Ревком, чӳк уйӑхӗнче Ӗҫтӑвком ертӳҫине суйланӑ. 1921 ҫулта хресченсен пӑлхавне пула Эльмене айӑпласа ӗҫрен хӑтарнӑ. Парти ӗҫченӗ пурнӑҫӗн вӗҫӗнче Чулхулари аслӑ шкулсенче политэкономи вӗрентнӗ. Хӗрӗх ултӑ ҫултах ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Мӗнле йывӑр вӑхӑт пулнӑ. Чӑвашсен вӗт хӑйсен губерни пулман. Хусан губерни пулнӑ, Чӗмпӗр губерни пулнӑ, Чулхула губернийӗ пулнӑ. Вот ҫав вӑхӑтра мӗнле пулнӑ? Весь документсене тӑваканни, ертсе пыраканни Данил Эльмен пулнӑ. Тем пурнӑҫӗ те курнӑ, вӑл енче те пулнӑ, ку енче те пулнӑ. Анчах та ҫав чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ. Асӑну хумине республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Светлана Каликова культура министрӗ тата Игорь Голубев скульптор, ӗҫӗн авторӗ уҫрӗҫ. Шупашкарта Даниил Эльмен урамӗ те пур. Хальхи Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ ҫине асӑну хӑми ҫакни унӑн ятне вилӗмсӗрлетекен тепӗр пулӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.